jila ti lei lei. Gari pui hai nung chongkong hai. Scarcity of water in Ukhrul, so we are in the riverside for washing clothes, bathing, and cleaning, and car washing, and so on. So this is the condition in our place. Scarcity of water, so we went in the riverside for washing the clothes, cleaning everything and all. We are enjoying this vibe, guys. Shangrang silios, Nungshangkongli. Khiupai lei. Sili de ma he. Zine mi kachungkha sāda zing. Shong. Mi pui de sāda. Zine mi sāda. Shongla gari puiting, aja Nungshangkong hi. Imphai ma. Yang sing okay. Ta dung shong le. Ina hili, hi mangurara. Achiva Ukhrulwui tara katang hi. Gari pheongarokser, kachangchang singarokser.